ons wil bid dat hierdie gemeente nog meer en meer sal groei en dat U verheerlik sal word daardeur. Ons bid ook vir ons land. Here, ons politiek wat so deurmekaar is. Ons wil bid, en hierdie is maar net nog een gebed van soveel ander, dat U op U manier sal ingryp om hierdie mooi land te red. Baie dankie nogmaals dat U vir ons so goed is. So goed is. Baie, baie dankie. In Jesus se naam bid ons dit alles. Amen. Nou gaan ons afsluit met 'n lied.